you have to be your biggest fan. And when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that. Because you don't know who you're going to meet, who you're going to meet, who you're going to meet. Hola chicos, bienvenidos a un nuevo vlog. Yo soy Elena, la mitad de Dance Passport, y te enseñamos nuestro día a día aquí en Londres. Hoy me quedo en casa, y os quedáis en casa conmigo. Hoy, como veis, tengo la cama hasta sin hacer. Tengo que hacer un millón de cosas. Quiero hacer como una limpieza de otoño. Antes de ya que este fin de semana voy a ir a comprar decoración otoñal, espero. Pues quiero hacer como una limpieza más en profundidad de la casa. Ahora voy a cambiar las sábanas también. Eso por un lado, ¿vale? Después quiero hacer hoy apple crumble, que voy a intentarlo por segunda vez. Luego, cuando os esté enseñando la receta, os pondré fotos de cómo me quedó, que fue un desastre, o sea, ni me quedó siquiera, o sea, fue horroroso. Voy a intentarlo por segunda vez con las medidas correctas, crucemos los dedos. Luego esta tarde tengo un directo en Instagram y quiero también empezar a pintar el nuevo hobby, que ahora luego os lo enseño. Así que nada, ¿me acompañáis a limpiar? Mira que me encanta la sensación de sábanas limpias, y las cambiamos a menudo porque es que como meterme en la camita con sábanas limpias es maravilloso, pero me da una pereza cambiarlas. O sea, es una cosa... bueno, es que además nosotros utilizamos, o sea, tenemos la bajera, luego el edredón, lo que es la funda del edredón es lo que usamos como sábana, y luego las fundas de las almohadas y la funda de los cojines de fuera, que también las cambio. Así que cambiar el edredón cada vez es... pero bueno, merece la pena. Ya me están entrando los calores de ponerme a cambiar las sábanas. Voy a quitarme esto, hacerme un moño, y creo que voy a limpiar por estancias, si no luego me lío. Es decir, voy a limpiar a fondo aquí la habitación y luego voy a ir yendo por el resto de la casa. Por cierto, vosotros cuando limpiáis os ponéis música, yo lo necesito, o sea, me anima a seguir. Bueno, hoy concretamente no me he puesto música no creo que es porque es pronto por la mañana, no os he dicho ni la hora, creo que son las 8 de la mañana. Hoy me he puesto música tranquilita, que por cierto os voy a dejar el link en la cajita de descripción, que es la lista de música que he creado para octubre. Pero es relajante, ¿eh? Lo que pasa es que me apetecía escuchar algo tranquilito mientras cambiaba las sábanas. Pero bueno, que yo necesito música para entretenerme, o un podcast, también hay veces que escucho podcast. Así que nada, vamos a seguir a tope. Pues al final ha salido hoy el sol. Se supone que ahora luego a la 1 vuelve a llover y gris y todo. Escucháis los pajaritos, no sé si lo oiréis. Mirad qué bonito está el árbol con todas las... No serán frutos, son como semillitas rojas. Y estas ya se están muriendo, estas de aquí. Este es el helecho, que tiene más de 50 años. Y ahí sigue a tope. Es enorme. Y mirad, por cierto, otros de los usos que le doy a las velas cuando están terminadas. He puesto ahí las brochitas.
Me gusta mucho cómo ha quedado finalmente esto. Creo que ha quedado bonito y el espejo de arriba, ay, me encanta. Uy, qué bonito el reflejo ahora mismo de la ventana ahí con la cortina, ¿no? Voy a sacar de la cajita de Harry Potter, ay, el aspirador. Esto por aquí, ahí, y esto por aquí. Tengo que decir que estoy súper encantada con la aspiradora. He descubierto un nuevo mundo. O sea, claro, yo en Alicante no tenía aspiradora porque no tenía alfombra. Y ahora ya no solamente para alfombra, la cocina y para todo. La verdad es que también en el salón tengo un montón de alfombras. Pero esto es maravilloso. Es verdad que creo que me costó 90 euros porque no es la Dyson, es una de una marca menor, pero aspira a tope. No tiene cables, por lo que es súper cómodo. La dejas cargando y... ¡una maravilla! Bueno, habitación terminada. Para vosotros ha sido muy poquito tiempo. Yo llevo aquí 1 hora y media y ya está perfecta. Ahora voy a encender una velita y a pasar a la siguiente estancia. Creo que será baños. Sí, creo que será baños. Ay, pero ¿y la satisfacción que da cuando está todo limpio, a fondo, todo, cuadros, zócalos abajo, todo? Pues sí, voy a empezar por el baño grande, cambiar las toallas, lo de siempre que hago día sí y día no, que es váter, bañera y todo eso. Lo que es que le voy a dar un poco más a azulejos y también le voy a dar aquí a la estantería. Le pediré a Tony ayuda para lo de arriba, pero así lo hago todo de una. Así que nada, venga, vamos al lío. Ya falta menos, una estancia menos. Y mirad, estas aún no las he tocado, pero ya han bajado las bolas de las. Como se nota que ya llega otoño y baños. Por cierto, os confirmo que este gel de marshmallow huele increíble. Es de la marca Triacle Moon, espectacular. Y este exfoliante es una pasada, ya no me queda apenas. Es de la marca Soap & Glory, es para todo el cuerpo, la cara y eso. Y yo lo uso 2 o 3 veces en semana y huele y me deja la piel increíble. Y este es otro de los inventos que he descubierto aquí. Y lleva motorcito y absorbe el agua, entonces a la hora de limpiar, por ejemplo, azulejos, cristales y tal, o sea, realmente es maravilloso. O sea, lo digo en serio, esta es la marca. Increíble. Baños terminados. Para vosotros ha pasado 1 minuto o menos. Yo ya he perdido la cuenta del tiempo. Los 2 baños terminados, limpios y qué bien que huele. Por cierto, de las cosas que os voy enseñando, porque luego sé que me lo vais a preguntar, si encuentro los links os los dejo en la cajita de información, como del aspirador y esas cosas, pues si os interesa. Vale, pues ahora os enseño los baños, pero vamos, que nada, muy limpitos y nos vamos a salón y cocina. Que por cierto, yo no sé si os interesará esto que os estoy enseñando. Yo es que estoy acostumbrada, o sea, a mí me gusta verlo en los vlogs de las chicas que veo, así que digo, pues bueno, os lo voy a enseñar. Pero bueno, que esto es porque es la limpieza así más, limpieza otoñal de cambio de temporada. Pronto va a venir la decoración otoñal y quería hacer una limpieza así más a fondo, pero bueno, que no os voy a estar enseñando cada parte como limpio, estamos locos. Pues ya está. Todo limpito. Y listo. Por aquí, azulejos. Bueno, los azulejos he tardado como 8000 años. Y todo limpito. Y ahora espera que os enseño el otro baño. La puerta de este baño es que me encanta. Y el otro baño, que es muy pequeñito. Pero ya está. Limpito también. Listo. Pues nada, esto está de tal cual lo dejamos anoche, así que voy a ponerme a limpiar y organizar. Y lo mismo con la cocina. La cocina aún nos queda por fregar
Ay, lo del desayuno, por cierto, qué práctico es esta cestita, os lo juro, no ocupa espacio y es súper cómoda. Bueno, eso, que voy a fregar el desayuno, recoger los platos de la cena, etcétera, etcétera. ¿Y qué me decís de lo que he hecho con las flores que me quedaban? Os lo enseñé por Instagram, ¿veis? Estas son de un anterior ramo que aún se veían bonitas y las puse aquí, que esto es otra vela. Luego, bueno, esto es lo que compré en Portobello Road, ¿os acordáis? He puesto aquí lavanda y las flores secas estas de amapola. Y en esta tacita que la compré, ¿dónde la compré? En Urban Outfitters creo que es. Pues mirad, he puesto otras florecitas que me quedaban y esperad que os voy a enseñar el ramo. Este es el ramo nuevo y de ayer a hoy se están empezando a abrir estas que son lilas y estoy alucinando de lo bonitas que van a ser. Ahí, enfócate, mirad, ¿qué me decís? Son súper bonitas. A mí, yo es que soy la tonta de las plantas, de las flores y todo eso. Así que nada, vamos al lío. Que por cierto, esos dos cojines están sin funda porque tengo las fundas encargadas que me tienen que llegar. Bueno, las he puesto por ahora y eso, cuando me lleguen ya os las enseñaré. But it don't make me happy. It's not the reason my heart sings. 'Cause what I've got, you couldn't put a price on that. 'Cause I got something real. I got something real. 'Cause I got love. Yeah, yeah. I got love. Yeah, yeah. I got love. Yeah, yeah. I got love. Por cierto, ¿os acordáis que ya os enseñé estos posavasos en un vídeo? Tengo siempre aquí dos y los voy cambiando con los otros. Esperad que os lo enseño. Mirad, estos son los otros. Por favor, es que me muero. Pueden ser más ideales ni más british. Los voy cambiando con los otros dos según me apetece. Some people try to get by if you don't have a reason. It's hard to make it all worthwhile. 'Cause what I've got surely makes the world go round. 'Cause I got something real. I got something real. 'Cause I got love. Yeah, yeah. I got love. Yeah, yeah. I got. Vale, no os lo he grabado todo porque os iba a aburrir, pero ya está limpito. Esto por aquí y esto por aquí también, ya está todo limpio. A tope, arriba, estanterías, todo. Ay, pues ya está, listo. Ay. Siempre se me quedan las manos súper resecas y tal cuando... Porque para cuando uso lejía y eso me pongo guantes siempre, pero luego para el resto de la casa no y... Uah, lo noto un montón. Aunque últimamente yo creo que es del gel este antes de entrar. Aquí en Inglaterra es obligatorio antes de entrar en cada tienda echarte el alcohol este. Y buah, tengo que ir con crema en el bolso siempre de manos porque lo noto un montón. Por cierto, me he pedido ya, cuando me llegará la semana que viene. He pedido, ha sacado una línea nueva de Body Shop que se llama, creo que es Pumpkin Latte o Pumpkin Spice Latte, algo así, de crema de cuerpo, crema de mano y gel. Yo quería comprarme el gel, estaba agotado cuando fui a pedirlo y me he pedido la crema de manos junto con otras cosas, ya os la enseñaré. A mí de Body Shop me encanta. De hecho, un día os tengo que enseñar las cremas que utilizo de cara porque me van fenomenal. Así que nada, plan de... Son las 12, madre mía, es que se me ha ido la mañana entera. Pero bueno, ya está la casa impecable, perfecta para la decoración de otoño que llegará próximamente. Emoción. Entonces mi plan es, son las 12, vamos a comer. Voy a hacer algo rápido, rollo unos sándwiches, algo así, porque no tengo tiempo hoy. Después quiero hacer el apple crumble por segunda vez, como os dije. Esto puede ser un completo fail o puede ser que salga, ya veremos. Y después... Ay, tengo que trabajar. Hoy la verdad es que no he tenido ni tiempo. Tengo que trabajar, tengo varias cosas que hacer para vosotros de Orange Passport.
Menos mal que ayer me planifiqué todo el mes de octubre de contenido. Creo que va a ser súper guay. He puesto cosas muy chulas y diferentes, muy otoñales, muchísimo contenido otoñal. Espero que os guste mucho, mucho. Estoy muy ilusionada. Y nada, pues eso. Luego tengo el directo, que es a las 6:30 hora española, que serán mis 5:30, por lo que a las 5 tengo que empezar a las 5 tengo que empezar a preparármelo. Bueno, a preparar el sitio para sentarme y todo eso. Y a ver si me da tiempo, que hoy quiero estrenar lo del Paint by Numbers, lo del hobby este nuevo que quiero empezar, que es nada, es un lienzo que viene con cada hueco tiene un número pequeñito y hay todas las pinturas necesarias para hacer el cuadro. Y así en varias tardes, a ver qué tal. Ahora ya estará a punto, o sea, dentro de una hora, y de hecho ya se ve. ¡Buah! Espera, os lo voy a enseñar. Mirad, no sé si lo veis ahí ya, las nubes negras no se ven bien, pero todo eso de ahí arriba es nube negra, negra, negra. Ya viene lluvia, así que pues eso, esta tarde a ver si me da tiempo a pintar. Y es que ahora mismo hace solazo, ¿eh? Y nada, pues vamos a comer. Y podría haberme hecho hoy una super comida, pero no es real. Ya sabéis que Horas Paspo es real. Un sándwich de jamón, york y queso calentito. Voy súper justa de tiempo. Ensalada de tomate con espinacas. Y el otro día encontré gazpacho en el supermercado, que no siempre hay veces que traen. Y un vasito de gazpacho. Y ya está. Y esto voy a comer hoy. Vale, pues ya he terminado de comer. Voy ahora a hacerme una infusión completamente necesaria. Y voy a maquillarme. Bueno, darme así como un toquecito para el directo de esta tarde. Y ahora me pondré a hacer el Apple Crumble. Madre mía, tengo miedo, le estoy como dando de lado. Tendría que haberlo hecho hace ya por lo menos 3 o 4 días, juraría. Pero es que me da miedo porque no me apetece volver a fregar. No sé si me va a salir bien. Ay, no lo sé, pero tengo ganas de hacerlo. Porque tengo muchas manzanas. Es que tengo muchas manzanas de los manzanos del jardín. Entonces pues quiero hacerlo. Así que nada, a ver. Voy a terminar de maquillarme y ahora os venís conmigo al salón. Me tomo la infusión y deseadme suerte para la Apple Crumble. Vale, pues ya estoy lista. Voy a ponerme ya esto que empieza a refrescar. ¡Ay, qué gustito! Y nada, voy a hacerme la infusión ya mismo. Lo primero, y por cierto, os quería contar que bueno, ya os lo he dicho, ¿no? Que me estoy levantando antes y me está funcionando súper bien, de verdad estoy muy contenta. Hoy me he levantado 6 menos cuarto. Y claro, yo os he dicho antes, creo que no he trabajado hoy, pero claro que he trabajado. Bueno, para empezar, porque estoy grabando, pero sí que he trabajado porque esta mañana de 6 a 7:30 que he hecho yoga, 15 minutitos, he meditado, que eso os lo grabaré, os quiero hacer una rutina de mañana. He meditado y he contestado todos vuestros comentarios de YouTube, he contestado los comentarios del blog, de Instagram. Y me he puesto al día con muchas cosas, así que nada, voy a tomarme una infusión mientras miro la agenda y veo cómo voy de cosas para hacer. Y no sé qué hora es. Ay, es pronto aún, es la 1. Así que perfecto, así me va a dar tiempo a trabajar un ratito antes del directo. Voy a ver qué infusión me tomo. Tony, ¿quieres una? Vale. Vale. Creo que yo me voy a hacer esta de Vitality. ¿Te hago a ti también una de Vitality? Estas que tienen vitamina C. Vale, pues una para cada uno. Ay, pues ya estoy aquí con agenda en mano, portátil y demás. Y mirad, esta taza me la compré en Japón. Y mirad qué bonita es y qué otoñal, ¿eh? Está hirviendo ahora mismo. Así que voy a trabajar un buen rato, por lo menos 1 horita y media o 2. Y después tengo el directo. Y ya está. No sé si... Tengo aquí que ayer me planifiqué todo el mes entero de vídeos.
y demás. Y hay algo que os tenía que contar. Así que en el blog tenéis varios posts otoñales y voy a seguir subiendo porque me está gustando, porque he visto que leéis los posts y que me contestáis en comentarios y me hace ilusión. Así que ahora mismo tenéis mis velas favoritas y el de mis películas otoñales favoritas y también los favoritos de septiembre. Entonces, pues eso, también le quiero dar caña al blog, por eso voy a bajar un poquito el ritmo de los vídeos a 2 a la semana. Pero bueno, que tal y como voy hoy, creo que este vídeo al final se va a quedar largo. Y eso, a ver si esta tarde me da tiempo, que quiero pintar, quiero empezar con lo del Paint by Numbers. Sé que parece muy sencillo, en plan, la gente alguna me dijo tal, pero ¿por qué no pintas en lienzo en blanco? Porque no se me da bien. Y quería algo que no tuviese que pensar además, en plan, que sea tan fácil como buscar el color y rellenar mientras escucho música, un podcast y tal. Pues ahora luego os enseño bien el lienzo, aunque por Instagram yo os lo he enseñado, que pues son unos pajaritos y eso, y vienen las pinturas y demás. Así que voy a trabajar. Ha llegado el momento que todos estábamos temiendo, yo personalmente. Ha llegado el momento de hacer el Apple Crumble. Tengo repasados las cantidades y los ingredientes con mi amiga. Y nada, pues vamos al lío. Vale, ya tengo aquí todos los ingredientes. Jamás en mi vida me pensaría yo que iba a grabarme cocinando cuando soy lo peor. Y tengo un miedo que madre mía. Bueno, lo veréis conmigo el resultado. 4 manzanas, sin más, ¿vale? Por Dios. 4 manzanas, eso es porque estoy nerviosa, porque no quiero fregar. Ay, no os he dejado la foto. Mirad lo que me pasó. Esta foto que veis aquí, esto es Elena cocinando. Vale, 4 manzanas. Luego 110 gramos de mantequilla, 110 gramos de azúcar, canela al gusto, canela molida, 175... Mirad qué simpático es este hombre. Parece que nunca te va a salir mal nada con esta harina. Bueno, pues eso, 175 gramos de harina, medio vaso de zumo de naranja y avena, copos de avena, gordos, no finitos. Vamos al lío. Lo primero es cortar la manzana en daditos. Lo siguiente es cortar más o menos de este tamaño las manzanas en daditos. Siguiente paso ha sido echar los daditos de manzana en una olla y echarle medio vasito de zumo de naranja y un poquito de canela, así. Y ahora lo ponemos a fuego bajito y hay que esperar hasta que se cueza. Voy a calcular el tiempo y os lo digo. He tenido que encender la luz porque ya se está nublando, va a llover. Vale, pues ahora hay que echar los 110 gramos de harina. 110 gramos de mantequilla. 110 gramos de azúcar. Más o menos ahí. Y del hombrecito feliz de la harina son 175. Yo creo que sí. Ahí está. Y ahora me he quitado los anillos y todo porque viene una parte que me encanta, que es mezclarlo todo. Se me ha olvidado. Tony, ¿estás ocupado? Dios. ¿Puedes echarme 2 cucharadas de avena aquí en que tengo las manos todas pringadas? Pues mirad, la manzana ya está. De hecho, quizá me he pasado un poquillo, pero bueno. Voy a apagar ya el fuego. Ahí está. Perfecto, para echarlo ahora en el molde. Y este es el crumble. Tengo que decir que a las medidas que os he dicho antes le he tenido que echar 6 cucharadas más de harina, porque a mí no se me quedaba, algo estaba haciendo mal y yo sé que tiene que quedar así, como más sueltecito. Así que nada, voy a montarlo. Vale, como no tengo un molde grande, yo creo que incluso con este, a ver,
Sí, yo creo que con este es suficiente. Sí, con el blanco este me va a dar suficiente. Al final me ha quedado más compota de manzana que los dados. Creo que ha sido porque le he dejado demasiado tiempo. Pero bueno, da igual, espero que sirva también. Este ya, nada. Y ahora, vale, pues queda así, ¿veis? Tendría que haber quedado en daditos, ¿vale? A mí me ha quedado puré. Y ahora voy a echarle por encima el crumble, que obviamente aquí tiene que haber más. O sea, creo que aquí hay más del que tendrá que llevar, no sé. Ahí. ¿Veis? Esto sí que tiene ya textura de crumble. Le he tenido que echar 6 cucharadas más de harina, porque no me quedaba sueltecillo. No sé, es que mi amiga, como lo hace muy a ojo, quizás si lo buscáis directamente en internet, que eso tendría que haber hecho yo a lo mejor. O sea, que es que ella dice que le sale tan bueno. Vale. Pues me ha sobrado todo eso, o sea, tendré que hacer otro o algo así. Mirad. ¿Qué os parece? Os lo enseño. Así ha quedado por encima. Y ahora el horno lo he encendido hace 15 minutos más o menos, a 120 grados, y tiene que ir esto a 120 grados dentro, me ha dicho unos 25 minutos más o menos. Vale, pues ya está ahí en el horno y ahora unos 25 minutos. Vale, de repente está cayendo granizo, o sea, ¿qué está pasando? ¿What the fuck? ¿Está cayendo? ¿Se ve allí? Sí. ¿Pero qué está pasando? ¿Pero qué? A ver, ¿qué? ¿Alguien me puede explicar lo que está pasando? Madre mía, pero qué... Tony, tu jardín de hojas. O sea, mirad cómo caen. Está granizando, pero ¿qué está pasando? No ponía nada de granizo, ponía solo lluvia. ¡Madre mía! ¡Madre mía, fin del mundo! ¡Madre mía! ¿Qué está pasando, Tony? ¡Madre mía! Vale, aquí va el segundo intento. No sé si es que los corto también muy grandes. Voy a bajar ya el fuego. Ahí. Digo segundo intento porque me ha sobrado un montón de esto, de crumble. Entonces digo, pues bueno, voy a intentar hacer una segunda tanda con este para cuando termine el horno. Y no son las mismas manzanas, pero bueno, vamos a ver qué tal. Bueno, este me ha quedado mucho mejor. Están blanditas, pero sin llegar a ser puré. Así que nada, voy a echarlas en el molde. Vale, pues ya he puesto aquí la manzana. Al final voy a hacer apple crumble para todo el barrio, os lo digo en serio. Vale, pues ya está. Y ahora voy a echar por encima para aprovechar el crumble que me quedaba, que, o sea, he hecho para toda la familia. Y eso que el otro que tengo en el horno todavía no sé si va a salir bien o no va a salir bien. Ay, qué difícil es la vida de la cocinera sin experiencia. Vale, vamos a sacarlo. Al final lleva ya... mira, pues está, tiene buena pinta, Lleva 35 minutos. Y ahora espérate que voy a meter el segundo, que es el que tiene la manzana en trozos y no en puré. Que vaya tela. Es que soy una pésima cocinera, lo juro. Vale, pues ya está. A seguir trabajando. Vale, ya es mucho más tarde, chicos. Mirad, estoy aquí con el ordenador programando algunos vídeos y contestando comentarios y todo eso. Por cierto, ¿habéis visto la pintaza que tiene el apple crumble? Fuera coñas, me da igual que sea compota abajo. El otro no es compota. Y espero que me quede igual de tostadito. Y yo estoy deseando probarlo. Hay quien lo toma con... Uy, la batería se está acabando de la cámara. Hay quien lo toma con helado de vainilla y quien lo toma con custard cream, que es como crema de vainilla. Yo tengo eso. Y nada, pues voy a seguir trabajando. Y en un rato tengo el directo. Ya se está haciendo más tarde, porque sé, claro, aquí oscurece mucho antes. Para el directo tendré que ponerme
toda la luz. Sí, y empieza a hacer fresquito, así que voy a ponerme a encender velas. Tengo solamente encendida una en cada estancia y voy a poner algunas que no huelan para así dar como calorcito. Madre mía, cómo me huele toda la casa de bien por el crumble. Es que os lo voy a enseñar, de verdad. Estoy muy orgullosa. Hombre, yo me imagino, malo no puede estar, porque los ingredientes que llevan, malo no puede estar. Y mirad. Respecto a dejaros la receta o no abajo, es que claro, ha sido un poco al final, a ojo, los tiempos y eso sí, pero es que la cantidad de harina eran los 175 gramos más 6 cucharadas, por lo que no sé exactamente cuánto será. Os puedo poner lo que yo le he echado. Vale, voy a probar un poco. Espectacular, ¿no? Tony, vas a flipar. ¿Sí? Con el Apple Crumble, de verdad, vas a alucinar, o sea... A mí me gusta el tema, ¿no? En serio, vas a flipar, está buenísimo, no es porque lo haya hecho yo, te lo digo en serio. Le falta... Que está crujiente, que sí. ¿Está hablando por dentro? Que sí, bueno, este es el que lleva como una especie de compota en vez de los dados de manzana, pero da igual, está igual de bueno. Por cierto, le falta, normalmente va con crema de vainilla, con custard cream o helado de vainilla, pero... ¿Cómo está? Es que está súper bueno, ¿eh? ¿A que sí? Muy bueno. Vale, hemos probado los dos y definitivamente está más bueno el que no lleva puré, más que nada por la textura. Este tiene los daditos de manzana. Entonces, cuando pongáis la manzana a cocer en el zumo de naranja con la canela, no tenerlo excesivo tiempo. En cuanto veáis que está cocido, lo apartáis. Pues nada, chicos, se me ha hecho tarde, no puedo pintar porque se me ha hecho tarde, son ya las 7:15, al final después del directo me he puesto a charlar con Paula, con la chica que ha hecho el directo, que es súper maja, y me he puesto a hablar, se me ha hecho tarde, así que nada, voy ahora a preparar la cena, pero... prometo enseñaros en el siguiente vlog que haga aquí en casa, que tengo varias ideas pensadas ahora para otoño, enseñaros cómo es lo del Paint by Numbers, a ver si lo estreno, lo grabo y os enseño cómo va el avance. Así que nada, que espero que os haya gustado el vídeo, es un vídeo diferente a los que suelo hacer, a ver qué tal, qué os parece, dejadme en comentarios si os gusta este tipo de vídeos, porque he pensado varios así para el mes de octubre, con temas de decoración, recetas, mucho otoño, así que decidme si tenéis ganas de este tipo de contenido, y por supuesto que seguiré bajando a Londres y haciendo excursiones y demás, pero bueno, con un poquito más espaciado por el tema del virus. Así que nada, que muchísimas gracias por dedicarme vuestro tiempo, suscríbete si no estás suscrito y dale a like, que nos ayuda un montón, y nos vemos en próximos vídeos. Un besito, chao.